tahu kita. Seperti ada satu cerita yang bernama Bersisa. Nah, Bersisa itu kan orangnya ahli ibadat tuh. Oh, ibadatnya luar biasa. Sampai dalam kisahnya itu kan 220 tahun 220 tahun ibadatnya tanpa ada campuran maksiat. Sofyan ya, 220 tahun ibadatnya tanpa ada campuran maksiat, sekejam mata sekalipun, sekejap mata kada ada campuran maksiat, bersihnya. Bisi murid banyak benar pulang, ma 60.000 lebih muridnya, ma 60.000. Maka muridnya nah khawarqul adatnya bisa berjalan di angin, bisa berjalan di banyu, sampai malaikat aja uling kepala saking apa takjubnya, herannya. Lalu ujar Tuhan, malaikat nyawa jangan merasa ajaib, ikam jangan heran, itu Bersisa di dalam rencana dan keputusanku ini mati kafir. Coba lihat, di dalam rencana dan keputusan aku ini mati kafir. Coba ya kan? Nah, nang sama itu nang kan menjadi itibar lawan kita, nang sama apa ibadatnya, nang sama apa hebatnya haro atau pacul juga akhirnya, karena takdir Tuhan nang sama itu. Jadi kalau kita mengias, membanding-banding ke diri kita, begini gitu Bapak sama sekali. Nah itu nang di artinya apa aja kita nang dihayaakan, nang dikhawatirkan tuh, nang tapacul nang ini. Nah tapi insya Allah selama manusia itu takut, imannya lepas, insya Allah imannya akan dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insya Allah selama kita takut, kita itu su'ul khotimah, akan diberi husnul khotimah. Nang jadi su'ul khotimah itu dasar kada peduli juga, modelnya dianggap model husnul khotimah itu model biasa aja. Su'ul khotimah dianggapnya kada berakibat, hidup-hidup aja, mati-mati aja sama apakah modelnya tuh. Kadang nang dianggapnya sesuatu yang besar, yang agung di dalam batinnya. Nah, kalau orang nang sudah mengenal, mengetahui yang dinamakan Islam dan iman, ya Allah, Islam dan iman itu sesuatu yang besar, yang agung di dalam batinnya. Nang inya itu gair kalau pina lepas. Selama kita sadar kita diberi benda-benda itu mahal, insya Allah kita takut kehilangan. Asal kita tahu bahwasanya benda yang dikasih itu adalah mahal, insya Allah kita takutan kehilangan. Tapi selama kita kada mengenal itu mahal, kita kada tahu adalah takutan hilang. Nah di sini makanya kita disuruh mengkaji Islam, ya kah? Nah seperlunya mengaji iman, seperlunya sedalam-dalamnya itu orang-orangnya aja. Nah kita awam nih seperlunya aja kalau Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yaumil amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Kata musannif radhiyallahu anhu, wan nutqu fihi khulfu bitahqiqi faqila syar tunkal amal wa qila bal syatrun, yani dan mengikrarkan dua kalimat syahadat bagi orang yang kuasa. Ikrarnya itu artinya nang bagi orang nang kuasa, amun bisu kan paksa dengan isyarat saja itu bisu. Maka di dalamnya itu ikhtilaf ulama ahli sunnah wal jamaah radhiyallahu anhum dengan tahqiq. Maka setengah daripadanya ulama, setengah daripada ulama berpendapat yaitu menjadi syarat melakukan hukum yang bangsa dunia. Artinya hukum yang dibangsakan kepada keduniaan terhadap orang yang sudah ikrar berlaku, artinya dihormatinya karena sudah ikrar walaupun batinnya belum tasdik, seperti orang munafik itu kan. Jadi tetap aja lawan inya tadi berlaku Islam. Jaga ibarat nikah boleh jalan orang Islam karena ikrarnya itu ada.
Ikrarnya ada. Artinya arti ikrar itu bacaannya dua kalimat syahadat. Jadi dianggap orang itu Islam juga, walaupun batinnya belum tasdik. Gitu nah. Jadi berlaku lawannya. Seperti tadi dikawinkan dengan orang Islam, jika mati tetap disembahyangkan juga oleh orang Islam. Jika meninggal dikuburkan di secara Islam juga. Jadi syarat melakukan hukum yang bangsa dunia halnya tiada menjadi rukun iman yang akhirat seperti ulama, ya kah? Yang wajib, dan yaitu jumhur Asy'ari radhiyallahu anhum, dan yaitu kaul yang rajih. Dan kata jumhur ulama Maturidi radhiyallahu anhum yaitu tiada menjadi syarat ia tetapi menjadi rukun bagi mahiyah. Artinya sesuatu mahiyah itu apa? Yakni mahiyah iman yaitu tiada sah iman yang bangsa dunia. Artinya karena ikrar aja tah. Dan iman yang bangsa akhirat melainkan dengan ikrar dua kalimat syahadat. Dan jikalau wujud tasdik, artinya nangaran keyakinan itu sudah ada, yang putus sekalipun walaupun ada betana. Tapi nya kada ikrar kada kewajiban dianggap sebagai itu, ya kah, muslim. Dan kaul yang kedua yang dimuktamadkan oleh Abu Hanifah radhiyallahu anhum, maka atas kaul yang awal lagi yang muktamad itu apabila tasdik seseorang di dalam hatinya yang putus, halnya tiada ikrar dengan kalimat syahadat, halnya tiada tiada mungkar ia dengan ikrar, jikalau disuruh ia dengan ikrar maka yaitu mukmin kepada Allah, ya kah? Jadi orang itu mukmin indallah ngarannya. Karena hatinya sudah ada tasdik, mukmin indallah. Tiada mukmin kepada manusia. Nah, jadi ngarnya kafir indan nas. Ya kan, mukminnya indallah, kafir indan nas. Kalau munafik tadi kan mukmin indan nas, kafir indallah. Gitu. Cuma hukum syariat tetap berlaku kepada orang yang sudah ikrar. Jadi halnya tiada mukmin kepada manusia, yakni kafir hukum syara. Dan barang siapa ikrar ia dengan lidahnya dua kalimat syahadat, membaca dua kalimat syahadat, hal tiada tasdik di dalam hatinya seperti perihal orang munafik, maka yaitu mukmin kepada syara. Tiada mukmin kepada Allah. Jadi kalau hukum syara dianggap sebagai mukmin secara syariat, orang itu Islam, tapi secara batinnya orang itu munafik. Ya mudah-mudahan kita luar dalam dikuatakan Tuhan lah, ini dikuatakan untuk memperkuat tuh ya pamang istilah nang dibawa belajaran, dibawa badadangar, karena belajaran badadangar dan amalan itu kada bedanya seperti pupuk lawan siraman untuk memperkuat itu tanaman tersebut. Kan kita ini modelnya tuh seakan-akan seperti cangkokan lah. Ya Allah, lahir muslim, lahir mukmin, aman kada digaduhi, aman kada dijagai, rapuhnya mati cangkokan tadi. Lain nang orang tanam biji, mentanam biji itunya dasar kuat. Kalau tanam biji dasar kuat, seasalnya di tanah orang itu. Karena dua kalimat syahadat inilah nang satu-satunya lagi nang kita pegang bujur-bujur, tapi tadi dengan tasdik gitu, dengan tasdik ya nang kita disuruh mengamalkan tuntutan daripada dua kalimat syahadat tersebut supaya bujur-bujur menjadi darah daging gitu. Jadi insya Allah kada melapas lagi dan tidak akan goyah karena sudah mantap itu tamkin, bujur-bujur tamkin. Jadi tuntutan yang ada di dalam dua kalimat syahadat itu diusahakan kita. Artinya kita amaliakan, kita terapkan, kita ya diapanya kita diterapkan lah gitu. Ya malakan tuntutan di dalam keduanya. Artinya menyesuaikan lah. Nangaran orang bersyahadat itu sama apa mandiran. Ya Allah, orang sudah bersyahadat bang. Asyhadu an la ilaha illallah sudah, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Napa nang tuntutannya jangan berdusta karena Rasulullah itu siddiq amanah. Nah itu tuntutannya jangan berdusta. Kenapa? Allah itu mendengar dan mengetahui terhadap paman dilannya. Nah itu kan menyesuaikan itunya.
Makanya rukun iman di situ kan hubungannya kepada dua kalimat syahadat tadi. Jadi rukun iman itu hubungannya kepada dua kalimat syahadat. Rangkaiannya di situ. Lalu zahiriyahnya seperti sembahyang, puasa, zakat, haji. Nah itu lahiriahnya, syariatnya sudah ninta. Sedangkan nang dua kalimat syahadat hubungannya dengan rukun iman, rukun iman. jadi menyesuaikan, supaya menjadi mukmin yang sempurna, Islam yang sempurna. Jadi barang siapa ikrar dengan lidah dua kalimat syahadat, membaca dua kalimat syahadatnya, halnya tiada tasdik di dalam hatinya seperti perihal orang munafik, naudzubillah, maka yaitu mukmin kepada syara, tiada mukmin kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa ikrar ia dengan lidah, membacanya dua kalimat syahadat serta tasdik di dalam hatinya, nah ini, maka yaitu mukmin kepada syara dan mukmin kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mukmin indallah, mukmin dan nas, dua-duanya. Mudah-mudahan kita inilah dikotakan Tuhan sampai ke mati ya Allah. Jangan sampai bawa bahasa bagaimana wasiat yang sering kita dengar setiap Jumat, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Itu pang lagi nang bujur-bujur disayangi Islam nih, nang disayangi. Nang lain-lain tuh bang tuh ibadat tapisah kada apa, jaka harta benda kada apa tapisah ya Allah, tahta jabatan kada apa tapisah, kakawalan kada apa tapisah, Islam iman ini nang jangan sampai enggi tapisah, enggi Islam iman ini nang jangan sampai tertinggal. Bah berapa banyak ya Allah orang-orang nang napa dihiasi dengan ilmu ibadat seakan-akan seperti karamat pulang, tapi yang nangaran di dalam ilmu Tuhan kafir, naudzubillah min dzalik. Ya kah? Udah tahu kita. Seperti ada satu cerita yang bernama Bersisa. Nah Bersisa itu kan orangnya ahli ibadat tuh. Oh ibadatnya luar biasa. Sampai dalam kisahnya itu kan 220 tahun 220 tahun ibadatnya tanpa ada campuran maksiat. Sawafin ya, 220 tahun ibadatnya tanpa ada campuran maksiat, sekejam mata sekalipun, sekejap mata kada ada campuran maksiat, bersihnya. Bisi murid banyak benar pulang, ma 60.000 lebih muridnya, ma 60.000, maka muridnya khawarul adatnya bisa berjalan di angin, bisa berjalan di banyu, sampai malaikat aja uling kepala saking napa takjubnya, herannya. Lalu ujar Tuhan, malaikat nyawa jangan merasa ajaib, ikam jangan heran, itu Bersisa di dalam rencana dan keputusanku ini mati kafir. Coba biar di dalam rencana dan keputusan aku ini mati kafir. Coba ya kah? Nah nang sama itu nang kan menjadi itibar lawan kita, nang sama apa ibadatnya, nang sama apa hebatnya haro atau pacul juga akhirnya karena takdir Tuhan nang sama itu. Jadi kalau kita mengias, membanding-banding ke diri kita begini gitu Bapak sama sekali, nah itu nang dia artinya apa aja kita nang dihayaakan, nang dikhawatirkan tuh nang tapacul nang ini. Nah tapi insya Allah selama manusia itu takut imannya lepas, insya Allah imannya akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah selama kita takut kita itu su'ul khotimah, akan diberi husnul khotimah. Nang jadi su'ul khotimah itu dasar kada peduli juga, modelnya dianggap model husnul khotimah itu model biasa aja. Su'ul khotimah dianggapnya kada berakibat, hidup-hidup aja mati-matinya sama apakah modelnya tuh. Kadang-kadang dianggapnya sesuatu yang besar, yang agung di dalam batinnya. Nah, kalau orang yang sudah mengenal, mengetahui yang dinamakan Islam dan iman, ya Allah, Islam dan iman itu sesuatu yang besar, yang agung di dalam batinnya. Nang inya itu gair kalau pina lepas. Selama kita sadar kita diberi benda-benda itu mahal, insya Allah kita takut kehilangan. Asal kita tahu bahwasanya benda yang dikasih itu adalah mahal.
insya Allah kita takutan kehilangan. Tapi selama kita kada mengenal itu mahal, kita kada tahu adalah takutan hilang. Nah di sini makanya kita disuruh mengkaji Islam, ya kah? Nah seperlunya mengaji iman, seperlunya sedalam-dalamnya itu orang-orangnya aja. Nah kita awam nih seperlunya aja kalau enggak. Kita orang awam ini seperlunya nang sebatasnya nih, mengaji rukun iman sebatasnya, mengaji rukun iman seperlunya, mengaji rukun Islam seperlunya. Itu nang sedalam-dalamnya itu nang bubuan nang tugas ulama-ulama, wali-wali, karena mereka itu menjadi benteng mengantisipasi daripada dolun mudillun jangan sampai masuk ke daerah mereka, yakni adalah ilmu fahaman nang sesat lagi nyasatakan. Jadi mereka itu yang menjadi telabang, menjadi benteng. Itu ada kita orang awam nih ya tadi seperlunya itu bang. Jadi rukun Islam kita kaji seperlunya, rukun iman seperlunya nang untuk diri kita itu. Jadi selama kita kada selama hati kita kada tahu sesuatu itu mahal, maka kita menjadi cuek. Artinya ada kah, kada ada kah? Ya kalau barangnya hilang kah? Modelnya karena kita kada tahu. Makanya di dalam kitab susunan Habib Usman Batawi di awal-awal di muqaddimah itu dipadahkan Jasidin 2 kalimat syahadat itu Islam itu adalah menjadi apa? Menjadi telabang daripada neraka. Ya kan? Menjadi sebab selamatnya manusia daripada api neraka. Islam dan iman itu menjadi sebab manusia itu masuk ke dalam surga. Nah asal kuat aja imannya kepada hari akhirat, niscaya Islam dan iman itu menjadi besar di dalam batinnya. Itu. Lalu kita kias-kiasakan, ya Allah, kita kias-kiasakan ke dalam dengan dunia. Seandainya ada azimat itu hebat benar misalnya lah. Artinya bilanya selama ada azimat itu tadi di satu rumah, insya Allah rumah itu jika ibarat ada atau kebakaran api itu beliung misalnya. Kira-kira azimat itu mahal ada? Mahal. Enggak. Larang. Enggak. Itu misalnya. Apabila ada azimat di awak kita akan diselamatkan oleh Allah misalnya, ya kan? Nah ringkasnya bilanya azimat tuh dibuat di mana? Di kantong orang kada melihat. Lawan azimatnya kada melihat, dan orangnya jongkong kayak. Nah artinya orang yang berbuat jahat tuh model baliong itu nah. Kira-kira mahal kada? Mahal. Berapa aja orang hendak menabusi kada tuh pang dah. Itu misal. Wafak. Ya kalau selama ada kita mampu wafak itu hendak nagih hutang, orang baru berpandang sudah nggih tanggal anu kena langsung sama itu langsung kira-kira larang ada wafak tuh. Itu misal. Nah jadi Islam dan iman itu anggap adalah wafak atau azimat diri. Nang kada kawat dihurupakan lawan nang napa-napa karena menyebabkan kita masuk surga, menyelamatkan daripada api neraka. Kita sakit dalam dunia ini gindulbian akayaduh sudah, ya Allah, mengadu-ngadu sudah, kita keluh kesah sudah, apalagi sakit akhirat. Wala nudhiqannahum minal adzabil adna dunal adzabil akbar la'allahum yarji'un. Makanya Allah Subhanahu wa taala maumpamakan segala macam bala musibah dunia ini supaya menjadi iktibar bala musibah akhirat. Jaga ibarat itulah nyamanlah kesusahan di dalam dunia, apalagi kesusahan akhirat. Nyamanlah hidup dihina di dalam dunia, apalagi di akhirat. Jaga ibarat ada sesuatu yang sakit kepala kah, sakit parut kah, ya Allah, nyamanlah sakit kada nyaman saja, apalagi siksa. Nah itu kan membukakan kita kepada urusan akhirat. Wa kadzali dalam Quran itu namanya wa tilkal amsal nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun, supaya manusia itu menggunakan akal fikirnya terbang kepada akhirat. Jadi nyaman di dunia kah, bukakan bagaimana kenyamanan di akhirat. Sakit di dunia kah, bukakan ke situ. Jadi supaya tambah kuat iman dengan akhirat.
supaya lebih kuat. Jangan sampai kita tuh takutnya sakit di dunia, jangan sampai kita harapnya hanya nyaman di dunia, harus buka hati ke sana. Itu hikmahnya Allah Ta'ala mengulahkan akal untuk berpikir. Makanya dalam Quran tuh ya Allah, fa'tabiru, ambillah ibrah, ambillah pelajaran, ya Allah, ya ulil albab, ya ulil awsar. Banyak kalimat-kalimat yang fa'tabiru tuh kan, ambillah itibar, ambillah ilmu, ambillah pelajaran. Wahai orang-orang nang berakal, wahai orang nang berisi utak, orang-orang bisi akal ya Tuhan. Artinya menong tuh kada bisa akal, kada bisa utak, maka nah segala apa kejadian inya kada bisa mengambil itibar. Itu kan mafhum mukhalafahnya tuh. Jadi kalau kita kada mengambil itibar, berarti kita tuh sama dipadakan Tuhan kada berutak, kada berakal. Itu artinya. Misalnya kita kada berduit di dalam dunia, kada nyaman-nyaman kada berduit, ya kalau enggak. Nah itu menjadi itibar. Sama apa kita kada bisi pahala kena dikubur dan seterusnya. Di sini rumah halus sumpek pulang, ya Allah kada sing lampuan pulang. Misalnya itu kan membukakan kita masalah kubur, ya kada? Masalah kubur supaya fa'tabiru tadi mengambil ibrah, nyamanlah di dalam dunia nang sumpek kadap ya Allah dan sebagainya, bahinak asang alih, apalagi dalam kubur. Nah, seperti Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah ketika mau menunggang akan borak, Sidina hendak naik ke atas punggung borak ketika Jibril alaihissalam mendatangkan borak waktu Nabi kita Isra wal Mi'raj. Rasulullah langsung bertakun lan Jibril, hal yarkabu ummati yaumil qiyamah. Itu aja Nabi. Nah, berarti pikiran Rasulullah kemana? Nah, ke akhirat. Jibril, umatku ada juga kayaknya kena bisi tunggangan, umatku ada juga kayaknya bisi kendaraan, kan kasih itu langsung Rasulullah tak memikirkan keadaan kita di hari kiamat karena nengaran hari kiamat perjalanannya jauh panjang ya Allah, perjalanan jauh panjang mahajatakan waktu nang luar biasa. Nah, kasih itu pikiran Rasulullah, hal yarkabu ummati yaumil qiyamah. Itu artinya sebagai kiasan apa yang dirasakan di dalam dunia harus kita mengambil itibar, kita bukakan kepada akhirat. Itu mbak kita di dalam dunia kada dikawali orang aja, kada daerah orang aja nyaman lah, apalagi dalam kubur kada ada menjinakkan kita, kada ada menghibur kita, kada ada memandiri kita. Coba kalau kita sudah diberi anugerah oleh Allah ilmu amal, itulah yang menjadi teman kita di dalam kubur. Itu kan contoh. Syahdan disyaratkan ikrar dua kalimat syahadat itu dengan lafaz ya kah? Disyaratkan ikrar dua kalimat syahadat itu dengan lafaz a'lamu atau atayakkanu atau ubayinu atau barang sebagainya. Dan jikalau bersamaan di dalam maknanya sekalipun atas kaul ulama yang rajih. Itu. Jadi kalimatnya tetap asyhadu, itu maksudnya lah. Jangan a'lamu, jangan atayakkanu, jangan ubayinu. Walaupun maknanya kurang lebih dengan asyhadu. Itu. Itu. Jadi syaratnya itu dengan kalimat tetap asyhadu, itu maksudnya dah. Jangan a'lamu, jangan atayakkanu atau ubayinu. Jangan. A'lamu aku ketahui, atayakkanu aku yakinakan, ubayinu aku nyatakan. Nah itu. Padahal makna kurang lebih dengan asyhadu, tapi kada boleh dibawa dengan
a'lamu atayakkanu ubayyinu atau barang sebagainya, dan jikalau bersamaan dengan maknanya sekalipun, ya kah? Atas kaul ulama yang rajih. Nah, jadi tetap bahasanya asyhadu itu disyaratkan. Ini model ada sedikit ketinggalan anunya nih, lafaz anunya nih, cetakannya nih. Seakan-akan ini disyaratkan ikrar dua kalimat syahadat itu dengan lafaz asyhadu. Nah, itu modelnya. Bukan, nah itu la'alla barangkali sampai itu. Nah, bukan dengan a'lamu atau atayakkanu atau ubayyinu. Seakan-akan sampai itu. La'alla itu barangkali. Cetakannya ada tak kurang nih. Disyaratkan ikrar dua kalimat syahadat itu dengan lafaz asyhadu, tiada a'lamu. Nah, jadi itu jadi tulisi hafian di higanya tuh, la'alla barangkali ada lafaz asyhadu, tiada a'lamu atau tiada atayakkanu atau tiada ubayyinu. Sama nangaran orang sembahyang dah Allahu Akbar, lafaznya mesti akbar. Walaupun ada isim tabdil, ibaratnya diganti Allahu azzu misalnya, Allahu ajallu. Sahlah, kada sah karena sudah tertentu dengan kalimat akbar, sudah tertentu. Walaupun ada sesamaan daripada makna akbar dibawa di dalam sembahyang, maka tidak sah. Sama ini tadi, walaupun ada sesamaan makna dengan asyhadu dibawa dengan kalimat tersebut, maka tidak sah syahadatnya, tidak sah. Dan disyaratkan pula ikrar, ya kah, itu dengan bahasa Arab jikalau kuasa. Jadi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, tapi syaratnya kuasa. Tapi kalau orang nang orang nang masuk Islam barang aja dulu asadu kayaknya. Ya Allah. Tapi maknanya menunjukkan ke situ juga, karena inya kada sampai kan disyaratkan kuasa. Disyaratkan kuasa. Amun orangnya kada kuasa, kada apa-apa asadu. Misalnya tak ada bapak jikalau kuasa. Dan disyaratkan pula tertib, ya kah, ikrarnya itu, yakni ikrar syahadat kepada Allah dahulu, maka ikrar syahadat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu tertib. Asyhadu an la ilaha illallah langsung wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, bertertib. Dan jangan terpaling wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dulu hanya asyhadu an la ilaha illallah, itu namanya tidak bertertib namanya. Jangan terpaling. Kalau bina lah inggih apa namanya kadalaman mengaji Nur Muhammad misalnya. Ini orang nih model anu bener lawan kisah nang ilmu Nur Muhammad nih, lalu dipalingnya ya lagi asyhadu anna Muhammad Rasulullah wa asyhadu an la ilaha illallah. Karena Rasulullah adalah pintunya Allah. Karena kalau kita ma'rifat kepada Allah kecuali dengan Nabi Muhammad, jadi harus kita itu napa? Nah, ini dalil pulang dalam Quran jadinya mayyuti'ir rasul faqad ata Allah. Bila taat kepada Rasul berarti taat kepada Allah. Jadi syahadat itu harus dipaling. Nah, iya sudah nih. Ini akalnya terpaling sudah. Terbalik sudah akalnya. Tambah lagi hadis Nabi, man lam yashkurin nas lam yashkurillah ta'ala. Siapa kada berterima kasih lawan manusia, yang sebenarnya manusia itu adalah manusia sempurna Nabi Muhammad, berarti dia tidak syukur kepada Allah. Nah, ya nang maandak nang Allah Muhammad itu Muhammad dulu, Allahnya Allah. Ini ada nang sama itu pian. Jadi Muhammad berdulu nang menjaga ibadah kiri kanan kirinya itu adalah nang biasa kan kita Allah Muhammad. Ya kalau ini kada Muhammad hanya Allah. Nah, ini ketinggian apa? Ini ngarannya usus tak keluar.
Ini usus, maka mennya usus tak keluar jadi apa? Jadi sate. Men usus tak keluar jadi sate. Orang itu di dalam aja, ya kalau di dalam aja, sampai ini sumbahyang sama itu ya. Usolli fardal zuhri arba rakaatin binuri Muhammad. Oh mah, bukan lillahi ta'ala lagi ada. Ada nang sama itu bahari kejadian tuh pian. Kejadian itu enggak mandi wajibnya sama itu juga namanya itu Rob al hadatsil akbar ya kah. Nah bukan lillah binuri Muhammad ya nang sesama itu tak keluar juga padahal itu cukup di dalam aja pandangan batin aja sekilas saja ya kalau nah kembalinya ya ke Tuhan juga enggak. Artinya apa nang dibicarakannya itu ya bujur aja Bang, cuma jangan tak keluar mbak kita kawalah ma'rifat lawan Tuhan mengkada Nabi Muhammad dulu ya kalau ada kawa Nabi nang mengenalkan enggak lewat sidin kan dulu bujur aja cuma peraturan Tuhan nang sama itu kenapa ya kalau harus mbah coba lihat deh tahiyat nih tuh kenapa bedahulu at-tahiyatu lillah ya Allah at-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibah tu lillah hanyar assalamu alaika urutannya dah ya Allah ke Tuhan dulu terima kasihnya kita penghormatannya takzimnya hanyar assalamu alaika ke Nabi tuntung ke Nabi assalamu alaina wa ala ibadillahi nah pada ulama-ulama guru-guru kita urutannya itu nah takzimnya ke Tuhan dulu hanyar ke Nabi hanyar ke nah nang di bawah kodemnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tata tertibnya dah nang sama itu. Nah jadi ringkasnya dua kalimat syahadat inilah nang napa nang kita sayangi benar ya Allah pada kalau nang dalam nang sulusun ya dukunul jannata bighairi hisab ya wa sulusun fayatuna bidunubihim fayughfar lahum wa sulusun fayatuna dunubun apa fadunubum kal jibal ya ghaira annahum asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ada dalam maulid dibat ada tiga golongan ada tiga bagian sebagian yang masuk surga bighairi hisab. Mudahan kita takajal di sinilah. Nah ciri-cirinya nang mana orang bighairi hisab nih tadi yahmadunallaha ta'ala fi kulli syiddatin wa raha. Jangankan di dalam kenyamanan di dalam kesulitan muntungnya masih ba alhamdulillah dalam garing ba alhamdulillah han tetap lidahnya alhamdulillah terus enggak orang ba alhamdulillah pasti inya ada merasa nyaman orang ba alhamdulillah tuh pasti ingin melihat nikmat ya Allah maulah ba alhamdulillah amun dilihatnya bala. Nah berarti ingin tuh ada dibukakan Tuhan nikmat sehingga melihat nikmat merasa nikmat lalu sehingga lidahnya alham. Nah ini bubuhan nang bujur-bujur VIP nih ya lah iya nang nabi-nabi dan rasul-rasul nih wali-wali enggak. Jangankan di dalam kenikmatan dalam musibah aja alhamdulillah dalam bala alhamdulillah masalah musibah gonal alhamdulillah. Ini spesialis bubuhannya nih hingga kada gampang nih ini bilang bah gitu hok lenyak tohok macam-macam nggih. Ada nang golongan nang kedua mereka ini banyak membawa dosa tapi apa fayughfar lahum Allah hapus Allah ampuni. Nah ini rahmat Tuhan han kada tahu kita ya kah tahu lah lawan nang keluarga kita jiran kita sahabat-sahabat kita kalau pinanang sama ini walaupun mereka membawa dosa di hadrat Tuhan tapi fayughfar lahum Allah hapus Allah ampuni dengan kemurahannya. Tahu kita oleh sebab itu kita disuruh baik sangka artinya kadang-kadang kita menggaduhi hal ehwal orang siapa tahu bubuhannya dapat keampunan walaupun gawiannya begini macam-macam tapi halas lawan Tuhan. Berdosa tapi diganang sidin orang tuh berdosa tapi diganang sidin orang tuh jauh
lawan Tuhan tapi diganangnya. Sasar baparak tapi Tuhan muar. Itu nang takutan kita, ya kah? Jauh tapi diganang. Inggih nang pindah baparak tapi muar sidin. Makanya doa-doa para aulia itu apa? Ya Rob, jangan sampai kedekatan kami kepada Engkau menjadi murka Engkau kepada kami. Ya kah? Nah, model iblis tuh sasar ibadat sasar muar Tuhan. Sasar ibadat iya sasar muyak Tuhan. Aduh sangaleh, contoh kita aja dulu. Amun bini itu sudah sarik pian. Sasar kita baparak napa? Bisa di ruang kawinnya tuh bang dah. Misalnya dah, mun sudah mulai sarik. Sasar baparak, sasar celenginnya, sasar mamainya, sasar misalnya aja dah. Perbandingan. Jadi di antara doa wali-wali itu seperti itu. Ya Rob, jangan Engkau jadikan kedekatan kami menjadi murka Engkau kepada kami. Artinya kami ini sasar baparak dengan ilmu ibadat, soalnya pian sasar basarik turun kami. Nyenangaran sudah muar dahulu. Ini yang model bersisa dah, ya lah. Di awal kehidupannya wah, belangnya harap benar, polesnya harap benar, harus soalnya di ilmu Tuhan direncana kafir soalnya. Naudzubillah. Apalagi nang dalam Quran tuh ya Allah, qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim, wahai kekasihku Nabi Muhammad, bacakan ayat ini nah kepada mereka-mereka nang jauh lawan diaku, berpaling inya lawan diaku, melawan lawan diaku. Bacakan ayatku ini nah, la taqnatu mir rahmatillah, janganlah kalian itu putus asa, karena aku senantiasa membukakan pintu hadratku. Ya kayak ibarat bahasa kita, aku tetap menghadangi ikam, aku tetap menunggu ikam, kapan kalian kembali, kapan babulik ke wadah aku. Nah kalau pinanang sama ini ya kan jauh tapi diganang. Ini diganang nang kita nang wajib husnuzan dah melihat makhluknya dah. Kalau pindah termasuk orang nang diganang tuh, diganang Tuhan. Yang kadang-kadang orang nang diganang Tuhan tuh hatinya dasar pecah juga bang. Orang itu perlakuannya ya macamnya tapi hatinya nah modelnya model apa, hinanya aku, bungulnya aku, seakan-akan sama itu, pasiknya aku, seakan-akan sama itu, jahatnya aku. Itu tanda orang apa nang diganang Tuhan. Ini merasa kotor dirinya, merasa banyak banget dosanya itu nah. Dasar orang tuh diganang Tuhan. Nah dibanding orang nang ilmu ibadat polesannya harat tapi beserta batinnya merasa barasih. Nah itu tanda orang nang dimurka Tuhan. Nggih. Merasa alim, merasa barasih, merasa parak lawan Tuhan. Nang hebat lagi merasa wali kutub pulang. Nah itu tuh. Itu khawatirnya. Jangan merasa barasih itu gitu sudah apa? Salah kada? Fala tuzakku anfusakum wa huwa a'lamu biman ihtada wa huwa a'lamu biman ittaqa. Nang tahu takwa, nang tahu dapat hidayahnya Allah. Siapa nang orang nang pilihan Tuhan dah tahu kita. Ya nang napajar ayat Quran apa? Wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy. Engkau keluarkan ya wa tukhrijul hayya, engkau keluarkan yang hidup dari yang mati. Engkau keluarkan yang hidup dari yang mati. Maksiat itu mati, dosa itu mati, tapi mengeluarkan penyesalan dan taubat. Penyesalan dan taubat dan istighfar itu hidup. Maksiatnya mati. Jadi dari nang mati keluar yang hidup. Jadi tadi nang orang nang penuh dengan kekotoran dirinya, penuh dengan kezaliman, penuh inya merasa ulun orang rigat, orang hina, orang ini macam-macam. Itu perasaannya tuh. Lalu hatinya hendak minta ampun aja, minta ampun. Nah itu. Jadi dari dosa keluar taubat. Dari maksiat keluar taubat. Berarti dari nang mati keluar yang hidup. Yang satu wa tukhrijul mayyita
minal hayy. Engkau keluarkan ya Allah yang mati dari yang hidup. Itu. Ilmu amal hidup, ilmu ibadat hidup, ilmu taat hidup, tapi yang keluar ujub, sombong, riya. Na'udzubillah. Nah, jadi semakin dijulungi Tuhan ilmu, semakin merasa alimnya. Semakin dijulungi ibadat, merasa inya ahli ibadah. Nah, ini berarti dari nang hidup mengeluarkan yang mati. Na'udzubillah, subhanallah. Nah, jadi kada tahu putingnya tuh kita. Nah, jadi satu golongan VIP nih, bigir hisab dan dapat syafaat sidin gitulah. Nang kedua, satu golongan ini tadi mereka itu datang kepada Allah Ta'ala membawa dosa-dosa dan kesalahan, tapi apa? Fayughfaru lahum, Allah khalas, Allah ampuni. Entah di mana kebaikannya sehingga bisa memadamkan marahnya Allah. Innal hasanat yudhibna sayyi'at. Ada kebaikan-kebaikan yang dilakukannya sehingga bisa menutupi, bisa menghapus dosa dan kesalahannya. Makanya ujar Nabi kita, sehalus apapun kebaikan gawiha. Bisa jadi nang halus itu bisa menutupi tadi, ya kah? Nah, halus bisa menutupi akan. Berlian gak halus saja tapi pang, ya Allah, dibanding batu gunung nonggono-gono misalnya. Nah, jadi sehalus apapun jangan dianggap remeh. Mbah, ada kalau Imam Ghazali tuh, ya kalau Imam Ghazali imbah sudah sidin wafat, murid-murid sidin bermimpi pian diapai Tuhan guru dalam kubur. Sahabat-sahabat sidin batokan diapai Tuhan dalam kubur. Oh, jadi ndak aman dan nyaman dan nikmat dalam kubur. Napa sebabnya? Nah, lalu bagaimana? Ketika masuk dalam kubur, aku ditanya, wahai Ghazali, kenapa ikam mendapat kenyamanan? Lalu ujar Imam Ghazali, karena ulun banyak mengarang kitab lain, karena ulun banyak bisi murid lain, karena ulun ini lain. Bingung Imam Ghazali, apa bisa aja Imam Ghazali gong. Udah tahu lagi ulun sekalinya napa haratan mengarang kitab nito ada lalat nang kahausan hinggap di tintahnya mangunyut isap nito. Lihat akan sidin karena memarasi itu lalu dimarasi dalam kuburan sutil banget. Jadi pian kita mau digut nyamuk rasakan aja kan. Insyaallah babia. Hitungannya wala tulqu bi aidikum ila tahlukah, menpacang membahayakan. Jangan ya Allah. Halus saja sebabnya, ya kan? Sayyidina Umar sama Sayyidina Umar sebabnya apa? Halus saja sekalinya. Umar, kenapa engkau dimarasi, disayangi dalam kubur? Uji Sayyidina Umar, karena ulun ini jadi apa ngaranya khalifah yang luar biasa, adil, jujur, zuhud dan semuanya. Bukan itu. Sekalinya apa sebabnya? Halus benar. Sidin menungkari burung cuit. Ada kakan-kakan bermain-main lawan burung. Tukari sidin, dilapas sidin maras lawan burung. Itu aja sekalinya. Enggih. Maras lawan burung. Nah, pengarahnya harus dapat kemarasan Tuhan. Ada aja sebabnya. Ada pulang bini-bini ringgasnya, bini-bini itu bejat benar gawiannya. Kalau aku dibaca lagi, berjual awak, berjual diri, enggih. Akhirnya apa? Kan jahat benar tuh. Riwayatnya masuk surga. Padahal gawiannya jahat, masuk surga. Ditelusuri, oh ternyata waktu ini di dalam dunia jalan-jalan tak lihat anjing nang haus, kehausan tak mati, diambilnya sepatunya selopnya itu buatinya banyak minuminya anjing kada jadi mati. Nah, karena maras lawan makhluk Tuhan akhirnya Tuhan maras. Karena Tuhan maras, dosanya diampuni. Nah, itu diulahkan Tuhan sebabnya. Di ilmu Tuhan juga pang bini-bini itu pacang masuk surga aja diulahkan sebabnya. Nah, jadi kita tahu jadi sehalus apapun kebaikan, innal hasanat yudhibna sayyi'at. Ya, artinya jangan dientingkan. Demikian nangaran dosa sehalus dosa, baca dosa kecil aja ya lah. Di bawah doa lunturainya jar. Ya lah. Makin rami kalau TikTok terjun lah, acil-acil ya lah.
Nggih, lalu dianggap napa dosa mata luntur juga apabila dibawa bau doa. Jangan dianggap enteng karena kita hakikatnya bermaksiat lawan siapa? Walaupun dosa itu halus, hakikatnya nang kita lawan tuh siapa? Ya kah? Nang kita lawan tuh siapa? Zat Allah nang akbar itu. Walaupun dosanya halus, tapi hakikatnya kita tuh siapa nang kita lawan. Jadi orang-orang makanya kan para aulia itulah gawian nang makruh dianggap haram, gawian nang haram dianggap murtad, gawian nang makruh dianggap hukumnya haram. Saking napa takutannya lawan Tuhan. Gawian nang haram dianggap memurtatakan, maulah kafir. Untuk apa? Supaya mengancam nafsu jangan mencoba-coba gawian nang kalau baik. Mudah-mudahan kita dapat berkat sidin lah, takwa sidin, mudah-mudahan kita menjangkit mituna takut sidin kepada Allah. Tak cucok pako pian, ya kah? Ada nang tadi luka, bipa kada bapak, awak berluka-luka kada mati, tak cucok paku mati. Padahal halus bana pakunya, paku picek, sakanya betagar, tetanos, han pian, mau kematian, yang dianggap enteng. Ya Allah, digut anjing pian kada bapak, dirungkau warik kada bapak, soalnya ada nyamuk megut mati, nyamuk napa ngarannya? Malaria, kan halus aja orangnya. Nah, jadi jangan dianggap enteng, ya kah? Nangaran dosa jangan dianggap kalau pina menyebabkan murkanya Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah min dzalik. Nang ketiga, golongan nang ketiga, nang pertama tadi nangguan VIP tadi, nang kedua nih banyak di dosa juga, coba payung farulahum. Ada nang ketiga ini pulang, jadi mereka ini ada bisi amal nang baik, ya kan? Nang ketiga, nang kedua tadi ada bisi amal, jadi amal baiknya inilah nang bisa menghapus. Ada nang ketiga ini bilang kada ada bisi amal baik, habis ya sudah. Enggih. Wadunubuhum kamsal jibal aja dalam anita. Dosa mereka itu ada bedanya seperti ganalnya gunung, baratnya gunung. Kada kau ditimbang lagi. Saking napa baratnya? Ghaira annahum yashhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Satu aja sekalinya nang ada nang bagus di awaknya, dua kalimah syahadat. Lalu apa ujar Tuhan? Nah, ya kah? Karena aku disaksiakannya, karena kekasihku disaksiakannya menjadi nabi dan rasul, aku kada tega hamba nang menyaksiakan aku masuk ke dalam api nerakaku. Nah, ini nang dua kalimat syahadat tadi nang kita tuh harus sayang benar, ya kah? Enggih, kita pingkuti bujur-bujur, kita pegang bujur-bujur, dan kita pupuk supaya subur napa tumbuh berbuahnya. Mudah-mudahan Allah beri taufik hidayah lawan kita, mengampuni kita, merahmati kita, dan mudah-mudahan kita diberi istiqomah di dalam ilmu ibadah hingga mencapai husnul khatimah. Amin Allahumma